Watch di lychu dy Mary Jane, man. Ers pryd mae Meatloaf yn cyflwyno gan Cymru. Hwna'n dod gyn Sally Mali. Caru'r ffrog, Elin Fflyr. Caru'r ffrog. O, diolch, Alex. Yna neis. Diolch, Alex. Achos nes i ddarllen hwnna fel rhywbeth arall. Nes ti'n gweld yr... Na! Ydyn ni'n cael deud hwnna? Mae'r dorf swm yn swnio fel cant morlo yn cael ei curo i farwolaeth gan bloc o gaws. Oh, my life. Owen. Owen Rhys Lewis. So ti eisiau byw pen y boi na? Oes, pan ti'n sbio fewn iddo fo, mae wedi deud hynna am 20 past 8. A twyd 20 munud o'r rhaglen, oedd yn mynd, give us a chance. Pawb yn y gynulleidfa swm yn edrych fatha bod nhw'n cael ei dal yn hostage bechod. O, ni mo bod nhw'n edrych yn bod nhw'n dweud. Oedd. A oedden nhw... Os ydych chi'n gofyn weifio, oedden nhw'n weifio. Os ydych chi'n gofyn codi bowd... Nes i ar un pwynt dweud. Codwch wen, codwch law, codwch fawd. Y bron iawn fyddi. O'n iawn dyn nhw gyd yn codi i fys ar y fi. Matt, really moyn tyfu gwell fel Tristan. O na chdi, li. Na chdi? So be, nath o'n symud dim neithiwr, o'na gymaint o... gymaint o yna fo. Nath o'n symud dim. So bod, os o'n i'n mynd fel la, oedd o ddim yn sôn fatha bod fi'n gwisgo wig. Dwi'n gwirth i chdi de, dim fi, mae'n symud llawer. Dwi'n gweld chi'n gwell bore fa. Dwi'n gwirth de, dwi'n just i topio make-up fyny. Make-up neithiwr Oh, come on! Iawn. Oh, Elin Fflyr yn edrych yn stunning as always. Trys Lewis hoffi'r tai. Hwna'n compliments gweithio yn i chdi yn y byd i gyd. Elin Fflyr yn edrych yn stunning as always a emoji efo 2 galon. A wedyn, Trys Lewis, hoffi'r tai, hashtag Canu Cymru. Dwi'n even yn cael emoji. O, afgas! Ei, fi ond dwi'n licio hwnna. Hwna sy'n neud o i fi, ieffach. Achos ieffach, mae ieffach i fi, ieffach gos. Cos mae'n disgusted. Mae di gweld fi'n dod ar... Achos mae di tweetio hwnna am 5 past 8. O, ysgol. O, chdi'n ordrosiadus am 5 past 8. Ella bydd diwedd yn olwg ar y ddain yn ei. Ja, wel, bosib, Iawn am 5 past 8, de. R.I.P. bobl Cantre'r Gwaelod. Glwn ni os bydd boi heddlu neu strip search am mwg drwg y boi. Bach o Bach o hwnna. Bach o hwnna. Love it, Mary Jane ar Ysbryd Rec. A'r emoji face. Chwerthin. Mary Jane. Mary Jane. Ia'r gofo Mary Jane yn golygu beth gwahanol i fi, de. Watch di lychu dy Mary Jane, man. Oh my life! Go, ti'n gario wan? Y criw JMJ yn eistedd mewn massive fridge. Sesiwn chipans. Os ti be? Dirty Pop. Nes i feddwl hynna. Oedd nhw'n edrych de, fatha bod nhw mewn... O'n i'n mynd i ddeud o beth o nes i feddwl allan i gael heg. Mewn fridge? Oedd nhw'n edrych fatha bod nhw mewn... Ia, fatha rhyw... Container. The fact I would have shagged Dewi Puss in the 70s. I'm ready to be cancelled. A ti'n gwybod eto, Sti eto beth mae o'n dweud. he's now in his 70s, so you may get the chance. Be di pwynt advert golwg pan mae gan 99% o wylwyr subscription yn barod? A be di pwynt y tweet, meddwl chdi da? Breaking news. Robert Arwyn ca ffit dros y lack o key changes. O, hwnna'n ffynnu. O'na fi changes. Nagwaith. O'na fi un. Nagwaith. Oedd da? Nagwaith. Unrhyw un arall jyst yn gagio am spliff.
Ti eisiau gweld party trick? Ti eisiau gweld party trick newydd fi? Dwi'n gallu... O'na rhywun wedi dweud ar tweet, dwi'n wedi dod fyny fama, diolch byth. O'na rhywun wedi dweud bod fi yn... Swn i'n gallu bod efo trydydd brawd y ddau Ffranc. Yna'n sexy. Ti'n meddwl, swn i'n overtakeio chdi o ran yr edrychiad? Swn i'n mynd lan fel hyn yn 2022? Tristan, stopio ti creepio fi allan. Oce.